reka gutinya. Abanyisirayeli uko batambuka intambwe niko bagira ubwoba gushika babona ko Imana batari kumwe kandi bayibona. Nk'ubu mwebwe Abarundi ubu mwese muriko muratetemera ko atamvura tubona. Iya mbere niwe wari wayizanye, wayiremye yaragiye. Hajya rero ragenda kubwire imbere hamwe gutera ubwoba. Ejo muhareme imbere heza, muhinduke. Ndaza arateye ubwoba, bagira baratambuka intambwe ngo mbe Musa ngo watuzanye kugwino. Mugabo bakijabuka bose baravyinye. Nimwibuke ingene bagize umunsi mukuru wa Pasika ngo turavuye mu buja tugiye mu gihugu c'isezerano, igihugu c'amatanubuki. Ubu tugira tujemwo ni Burundi bw'amatanubuki. Muguko wegera niko wumva ubwoba. Nabo uko begereza ikanahani niko bumva ngo bopfuma basubira mu Misiri. Bagize n'akagorane na gatoyi gaca karuta ibigorane binini bahuye mu Misiri. Imana ikubwira iti genda turi kumwe, ntagiye kigutera ubwoba, ntugire ubwoba, turi kumwe. Iyo Mana rero nihiri nico twangwa ndabwira nti reka gutinya imbere yanyu. Ibibi mwabonye mukahise ni bibi n'ivyakariya kahise. Imbere hari ivyiza gusa kuko Imana niyo yahateguye. None Imana yategura ikibi. Imbere hari ivyiza. Muga turazogenda twikoreye ibi bibi bizoja kwandukiza ivyiza biri hari imbere. Kandi Imana hariya yaremye ari heza. Imbere turiko turaje. Kanahani ni mwibuke Imana iri kwigisezanira Burahimu. Iyumvire imyaka yahaciye kugira ngo bene Burahimu bahashike. Amagogwa baciyemo barababaja. No kuvuga ntupfa gutora ku buntu, urakora. Muga ntugire ubwoba. Kuko Imana bayahejeje ntaco yakwemereye itazoguha. Twebwe rero Abarundi tweho turabona ivyiza Imana yaduhaye. Ubu turi mu rugendo rushikayo, ntagire ubugira ubwoba. Nimuze muriyumvira ninde ashikanya hashitse. Uravye vya bindi wacamwo inyuma. Imana niyo igushikanyaha, niyo izi ejo ingene hameze. Ntimugire ubwoba. Ibi vyagushikiye mu kahise bikure muri yo sakado, ubiti inyuma hanyuma urabe imbere.